Rydyn ni'n barod wedi edrych ar sut i adio rhif 2 digid gyda rhif 2 digid gan ddefnyddio'r dull colofnau. Rydyn ni'n wedi edrych ar hyn eto, ond tro yma rydyn ni'n adio arian at ei gilydd. Enghraifft, 53 ceiniog adio 16 ceiniog. Os rydych chi'n cofio, rydw i angen gosod y rhifau o dan ei gilydd. Felly, 53 adio 16. Rydyn ni'n dechrau gyda'r unedau, lle mae 3 adio 6 yn 9. Wedyn symud i'r degau. Mae 50 adio 10 yn 60. Felly, yr ateb yw 69 ceiniog. Mae'r swm union yr un peth, jyst bod ni'n cofio ein bod ni'n rhoi ceiniog yn yr ateb. Felly, nhw'n ni edrych ar un arall. 71 ceiniog adio 26 ceiniog. Rydw i'n gosod y rhifau o dan ei gilydd, 71 adio 26. Rydw i'n dechrau gyda'r unedau, 1 adio 6 yn 7, yn y degau, 70 adio 20 yn 90. Felly'r ateb yw 97 ceiniog. Yn yr assignment, rydw i wedi gosod quiz ar sut i adio arian. Pob lwc.